Okay, just act natural. If you don't get the jokes, just laugh at them anyway. What's the worst that can happen? They could tell the community that you're weird. Here it goes. Jel sam ti rekao da staviš prljavi veš da se pere? To ja moram sve. Ma šta im fali, ne smetaju nikome. Ajde, ne deri se tamo. Who you is? Zdravo, ja sam Srđan. Okej, i? Ja sam već rekao tvojim drugarima, ako nađu vas pred vratima, još jednom počet ću pucat. To važi i za tebe. Šta hoćeš? Jel Anđela tu? Nije, otišla sam momkom negdje davno. Što? Ma zajebavam se s tobom, znam ko si, ne boj se. Dobar si. Malo sam se okakio, ali nema veze. Ovo je za tebe. Hvala, tako se to radi. Ajde, upadaj. Smiljo! Šta hoćeš? Došao nam Srđan! Ko? Anđelin momak Srđan! Ko? Srđan! Evo sad ću. Aj slobodno sedi da malo popričamo. Šta ošto piješ? Ima vina, viski, kole? Ne mogu ništa, hvala, vozim večeras. Ajde jednu rakijicu sa mnom, nećete ništa bit. Samo možeš da voziš bolje. Okej, ali samo malo. Evo ti domaća od šljiva. Popi. Čime se ti baviš? Ja radim u jedan department store kao sales associate. Ja sam menadžer. Oh my god, znači praviš dobre pare. I mean, I guess, it's only like $9.50 an hour. Odakle si ti? Chicago? Aha, mi smo iz Puškovca. Ako pređeš elektranu, ideš skroz dole na autoput, pa preko pruge, ideš levo, pa desno, pa onda udariš pravo u kuću. Aha, čuo sam skoro jedan dobar vic. Baba pita doktora, doktore, šta mi je ispod lijeve sise? Doktor kaže, pa to ti je koleno. Joj, ludi su. Smiljo, gdje nam je kapa? Čovjek skoro zaspo. Moja žena, što starija, to sporija. Molim te reci joj da ne pravi džabe. Moramo ići. Okej. Anđela, ajde požuri, jebeš ga, čovjek te čeka. Ona je na majku. Hvala vam puno, drago mi je što smo se upoznali. Ja ću čekat napolje. I'm ready. Ma šta ready? Idi nazad i obuci se normalno. Na što to liči? All the girls dress like this, tata. Da, i sve te cure rade na Corner Streeta svakog vikenda. Obuci se odmah. I hate this family. Kad se vratiš kući, hejtovat ćeš me još više. Da znaš. Sad će ona. Važi Srle, drago mi je što smo se upoznali i dođi kad god doćeš, okej? Imajte fun i čuvaj ovu moju gusku. Aj, čao. Smiljo! Ma Jesse! Keep posted on upcoming videos by subscribing to my channel down here. Follow me on Snapchat and Instagram @surgeon_general and Facebook and Twitter @surgeongeneral.